Hola, aquí te comparto un spoiler de Bad Friend de series basados en el libro. King le dio un puñetazo a Bebop en la cara, y fue realmente duro. Me congelé de miedo. King se acercó a Bebop, quien cayó al suelo y le dijo con una cara fría: No vengas a molestar a mi futuro esposo, o quieres ser golpeado por todos lados por mí, y quedar aplastado hasta tus dientes. Elige uno para ti. ¿Tú creíste que te tendría miedo? A pesar de que Pipock seguía gritando, su voz claramente temblaba, su boca y nariz temblaban, miró a King con miedo y dio un paso atrás. Todo su cuerpo temblaba de miedo. No me parecía extraño en absoluto porque es así, ya que el aura de King actual es realmente aterrador. Te lo advierto por última vez, si no quieres ir al hospital con sangre en la cabeza, es mejor que te vayas. El tono de King dejó en claro que su paciencia se estaba agotando y Pipock tropezó con sus pies en el suelo salió corriendo del estacionamiento de aquí. El entorno se calmó de nuevo y me quedé quieto, mirando dudoso detrás de la persona que lentamente se acercó a mí, ahogándome por un momento, sin saber qué decir. El suspiro de quien resonó en mis oídos se agiró para mirarme. Miró de arriba abajo mi cuerpo con una expresión digna antes de preguntar ¿Estás bien? Estoy bien, respondí en voz baja. Apartando la cara para evitar su mirada e inmediatamente tiro de mi manga para echar un vistazo King, tu mano está amagullada Esto pronto desaparecerá, respondí Mi corazón temblaba de miedo desde antes y aún no me recuperaba Cuanto más frotaba suavemente el moretón en mi muñeca, más mi corazón latía aún más rápido Estoy empezando a estar un poco inseguro ¿Por qué está latiendo tan fuerte? Wea, ¿por qué viniste aquí justo ahora? ¿No dijiste que querías trabajar? Era cierto al principio, pero no necesitaba apresurarme para terminarlo. Inmediatamente cambié de opinión. Afortunadamente los vi cuando bajaba, de lo contrario no habría sabido a dónde te arrastraría. Dijo enojado con sus ojos mirando hacia dónde se acababa de ir Pipoc. Desde un rato se dio la vuelta y me guiñó un ojo. Te dije que no se daría por vencido tan fácilmente, wea. Dije... Eres tan fuerte que no debería atreverse a venir de nuevo. Dijiste lo mismo la última vez. King no pudo evitar regañarme con una cara seria. Ambos nos quedamos en silencio. Después de un rato, el hombre alto fue el primero en romper el silencio. Vivirás en mi apartamento ahora. Solo una semana. No estés solo. Estoy bien. King, tu auto está estacionado aquí. Iremos en el mío hoy. King ignoró mis protestas y tiró de mi brazo. Fue solo entonces que me di cuenta de lo dominante que era esta persona. No tenía intención de discutir más conmigo, así que tuve que dejar que me alejara. Honestamente, también tengo miedo de que Pipok vuelva a hacer una emboscada cerca. Al menos no tendré que ir solo al apartamento de King. Estaba muy tranquilo en el coche después de que King encendió el motor. No condujo de inmediato. Simplemente miró hacia adelante con calma y trató de ajustar la atmósfera. Lo observé en silencio por un rato y decidí decirle en voz baja Wea. Gracias. Es solo un pequeño problema, sacudió la cabeza, se giró para mirarme y después de pensar por un momento continuó. No volverás a juguetear con gente así, ¿verdad? Bueno, entonces vi a la persona equivocada. Debo admitir que duele. Siempre pensé que lo conocía lo suficientemente bien, pero nunca pensé que cuando nos conectamos por primera vez, la imagen de un chico simple que solo pretendía escalar como él afuera tan malo. En el futuro, recuerda usar tus ojos para reconocer a las personas. Tienes que observarlo durante mucho tiempo. Reconoces la cara pero no el corazón. Al principio finge ser una buena persona, pero después de un tiempo el zorro y su cola estarán expuestas. Si no ves claramente, estarás emocionado por tener una cita y luego habrá problemas. Te entristecerá estar solo así otra vez. Su sincero consejo me tomó un poco desprevenido. Conozco a King desde hace algunos años, pero no sabía que divagaba como un tipo viejo.